Control parental activáu, equí llegó'l to pá, no al fartón, que sinta pol papu. Fala yá'l charrán, janciando'l chalaneru, mi siberín parleru, desnúcovos el cuellu a toos. Tais toos como panoyes, mancasteis el celebru, les oveyes que berren tán meyor que vosotros coles vueses paranoyes. De mazcayón como rascayú, nun sabes xugar bien al cascayu, vaya papayos. Embarullái tou de garabatos bayurosos, que non prestosos, más bien faltosos. Tan fatos como sábatos, la mio rabia ye sabaz, de Dios, oxalá fabi el que sote como que nun podíes. La cai ye'l mi códigu y el cielu ye la llende. La llei fae que lluche como insurxente. Beso ensangrentáu cola sangre en tinteru. Hai que llantase ente que sea desafiante, mostrar que pues da-yos muerte. Na Comuna de París, vaya barullu nel que metístete. Si yes burgués, surfín en Seine, c'est fait, so now check it. Respect the rules, you're not reckless. Green or purple weed, more or less. Anyway, always the good strain, of course. Hell yeah, don't name me for nothing. Oh yes, in the street, doggy style, baby. MVPs, sin like, PMPs, view like, CEOs of hip hop. Yo, dando-y fueu, dando-y duru, con pasión, puliendo la cera como Daniel San. Sensei del beat en estado latente, recibiendo la patente, volando como cosmonautas, como Laika, astronautas por el cosmos de la galaxia, para crear una lluvia de satélites, traer hierba alienígena pa dejarte morao, moratones de golpes en la face, haciendo escarnios, son estragos o tragos de IPA 2. Deus Vult nun pue ser, sei solo a túa crew, Polígono represent, Astur Spanglish. Equí se tien el control a lo que se tien nel banquillu. Esa ye la única solución, tomái el poder a la fuercia poles armes, brenga celta poles ánimes. Esa ye la salvación, el mío cora teñíu d'azul y amariellu. Tamién somos el aire que fáltate y alésate de pensamientos suicides. Nun mos ceses en llamaes perdíes. Nun hai que vese nunca encerrao nuna jaula. Esa velea sé yo que deseyó el to suañu eterno. Pa encalorar el to mal internu, en sinusite d'eso t'enfermu, atrapao ente espeyos, nun se te ve nin nel pelleyu. Tenéi alcordanza de quien t'ayudó pa facer daqué de cualesquier manera, pa dalgo, anque nun tenga finalidá, hai d'alcontrar l'alternativa. L'estimosu MC Rosu te lo diz asina. Nacionaliegu, argullosu, dende'l mesmu nataliegu.